Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál. Nonu governu konstitusionál ohin liuhusi Ministériu Interiór hala'o impozisaun diviza ba Polísia Nasionál Timor-Leste iha Akademia Polísia Comoro Dili. Tuir númeru promovidu ne'ebé iha 17 pessoas, superiór PNTL husi superintendente xefe promovidu ba komisáriu asistente, i 22 pessoas husi superintendente ba superintendente xefe, nune'e mós 23 pessoas husi superintendente asistente promovidu ba superintendente. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, iha promove diviza ne'e tula direta diviza husi Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, nune'e mós membru governu, nonu governu konstitusionál nian. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, iha promosaun diviza ida-ne'e, Primeiru-Ministru husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu serbí ho loialidade ba povu no Estadu, hasees tiha grupuizmu, nune'e mós hasees tiha grupu sira ne'ebé halo sira la foku ba servisu PNTL nian. Tanba ne'e Primeiru-Ministru husu ba PNTL atu servisu ho profisionál hodi serbí Estadu no povu. Atu hatene di'ak liután, tuirmai ita akompaña intervensaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ba ita-boot sira ne'ebé ohin simu promosaun, la'ós de'it parabéns ba imi, maibé tenke haka'as an servisu di'ak liután. Muito bem. Ita iha prosesu konstrusaun do Estadu, tanba ne'e mak ikus-ikus ne'e, nonu governu buka halo reforma, hodi hadi'a ita-nia sistema iha áreas hotu-hotu. Hadi'a mentalidade, hadi'a sistema para administrasaun públika bele fó garantia ba Estadu dehan sei servisu ho di'ak atu serví rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Ne'e duni hatene katak imi sira ne'ebé foin hetan promosaun, ha'u la dehan katak hein kleur ona, ha'u la dehan hein, mas imi kleur ona servisu iha imi ida-idak nia áreas. La'ós, lalika fó obrigadu ba nonu governu. Devér de nonu governu atu hadi'a. Hadi'a instituisoens hotu-hotu ita-nia Estadu nian. Maibé husu ba polísia hotu-hotu, favór ida, sai husi artes marsiais. Artes marsiais, bá tiha simu sinturão foun mai fali, fahe fali ita-nia joven sira. Aat liu mak iha uma laran, aman pertense grupu ida, oan pertense grupu ida, iha ne'ebá la rona malu ona. Uluk, se iha nonu governu bainhira ita taka, problema mós iha ne'ebá entre A no B. B mak tuku A. Bolu polísia mai, polísia pertense ba B. A ida be rahun didi'ak ona ne'e, nia mak sala fali. Tanba ne'e mak husu apelu boot tebes ba ita tomak atu defende povu ida-ne'e. La'ós atu ajuda fali joven sira ne'ebé lakon tiha konsiénsia ona, estraga malu fali iha ita-nia komunidade nia leet. 20 de Maio, ita atu selebra tinan 24 ukun-an. Tanba ne'e mak iha prosesu daudaun ne'e, nonu governu halo. Halo hanesan análize ida sira mak halo ona, iha tinan 5, tinan 10, tinan 15, 20, agora ita tama ba 24, saida mak di'ak, saida mak loos, saida mak aat, saida mak seidauk di'ak korrije. Ne'e maka iha prosesu mós ba ita-boot sira-nia karreira nu'udar membru da polísia, ita korrije daudaun. Hodi harii ona sistema ida ne'ebé ba ikus fali mai. Imi hatene ona katak tuir ida-ne'e, la'ós enkoraja, motiva polísia sira atu kumpre sira-nia devér, maibé mós hatene katak Estadu rekoñese servisu hotu, esforsu hotu ne'ebé imi halo. Buat barak, buat barak sei presiza. I instituisoens barak mós. Tanba, bainhira ita halo tiha tinan 24, mak ita la halo análize, la reflete, la hanoin kona-ba saida mak ita halo, saida mak di'ak, saida mak aat, ita-nia Estadu sei monu. Tanba ne'e, parabéns ba imi. Ohin ne'e, hanesan kompromisu ida husi imi ida-idak atu serví rai ida-ne'e, husi aspetu seguransa ninian, husi aspetu aproxima povu, aproxima komunidades, jovens sira, atu ita-nia rain bele moris iha domin no dame nia laran. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, hanesan ohin ita akompaña ona, governu tau atensaun ba Polísia Nasionál Timor-Leste sira ne'ebé kontribui ona tinan 20, tinan 15, tantu tinan 10, liuhusi instituisaun PNTL, hodi serví povu no rai ida-ne'e. Tanba ne'e liuhusi promosaun ida-ne'e bele motiva di'ak liután Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi presta servisu ida ne'ebé di'ak liu, hodi serví povu no nasaun. Husi Akademia Comoro Dili, Anito Soares, Natalino da Costa, Tatoli.